শাল কলক হাতি কলক তাল কলক নাসিংমাইয়া গলক তিনি একখানা হাংজাংমা তিনিলে মান বুসিনাই হলে হাংজাংমা পাইথাগ তিনিলে মান বুসিনাই হনিনো यक्षिनाय हनिनो लामलो लाइखा बांग्लादेश हा कतरो चौबीस निजाक तिप्रासा खरंनै राजीव जेबर माबाय बर'पद जेबर मानो नाहानानि बागै लामलो लाइखा मासिं गोजां मानो मेचेनै खाथं खाजा खालायै नुखुनि बर'रक मालखंबाय लामलो लाइखा मन्त्रि बेबर कुमार जमातिया थांनाय साल' बायथां कक्टुमानि बुथुम मंखलायै स्राय स्राय सामोनै दङ डिसेम्बर जेनि सालमारिले यक्षिनाय आबुनि बागैनो यक्षिनाय ताबले मान बसिनाय खाथं खाजा तैलायै नुखुनि बर'रक ताय खय आमतनि तिब्रा मथानि आदंरक पुलिस ब्रिन्दिया तैलायै मालखं बुतरां खालायै लामलो लाइखा नायनायदि चिनमाम पिलियो Hai hai lamsoko joto naitung nai Strang TV channel chung tini phungni lamsoko norokno tei chung bai tini sapung soyawi sini mangpili naitung na bagi joto khajani takukte bukuk songono chung lamsoko tini hai no hai chung yapiri laijak sini Strang team light kubangma tal sikang sini takuk group poddote Rajiv Debborma Bangladesho romjagi buthagi tongmani chung tini yok nani manna borokno chuno barahakto tei hai no hai ya farjaknai singtini ongkho laijak Champahawar PS ni sini usi sar Sukromani Debborma tei sini takuk tei bong family rok okhrojak borokno thangnani bagui engke puilano sing manjakha sini tabuk buskango sini takuk bitu bini bukuk tei sing khnana bobo hai jora norokni tini manmung eba bobo hai yapri semung tini thanglai lamao belakano khaka hamya pharo tei hambai sini electric media partner no temke tini belakan khatung khajone kok tini fixed tini sini dara guru podo te dara Rajiv no tubnani bagi kok mankha te letter maman bagi chung tini khatung khajakano chung thangnan bagi tiarung jak lamao chung tab sakpaijak Awan bisingtui joto sabo thangnai nang logyo ba busuk malkhung rok norok thangai borok no naine bo jaga thangai nai rokom Koilashahar check post INT rohonani kok haike jungor thana bagai chung tini malkhung 6-7টা oma haike chung thanglai joto chini o champar PS ni andaro jetana takukrok tei borno subanani bagai te lamsongnani bagai chung kubangma takukrok no chung tini khatung khajakai thangnani bagai tiarung laijak belanya hamba engke aboni bisingtino sing norokno soyawi mangpili phungnani thangai tongo sing omo haikeno sing je thangai yakni tini norokno bufruo sing bufru soginai sing norokno update tono naitoni Strang TV channel hamba haino hai sokpai khetabuk sini khwai sini chairman journal ni tipra mothani ni phaimanjak sini takuk okra Bishu Debborma bin bukhakti bo sing tini kokra lainai bobo hai tini ni himmani ba thangnani borokno thangai naini sini takuk okra Rajiv tei group poddoni bukhago kobono to jung saima laine tinini je jorao bobo haini bisingtui norok yapri selai ba busuk jora norok tini khatung khajani bisingtui thanglaini yapri saja belaikan hambai chini media persons rongno especially chung belai khatung jak mia sal ne heten chung jogal reijak chung thanani bangai ge chung tini jaga chung mia horni hete je jogal ma bising phung tinta rong heten chung jon tiarang laijak chini bibinno rajnagarni tei champarni bibinno jagani borok phailajak hor tinta hete rwana laijak ge chung belai khatung khaja bisi kolokma bisi kaisa kasa khasi ngoi thanga chini ekdige hingkai bo khorokchani neighbors ani nokkanani borok tei kaisa hingke chini mothani chini bidabil battery charge ni khorokcha adong okra ani seipano senior borok chini mothao bo hingkai jotoni phaising tikhani chung wansugoi belai khatung khaja borokno chung tabu buskani chini Christmas bo gana o jaga rago chung makrum sakrum ke borok bai chung kaham ke palainani abai asawai tongmani tei ishorni ashirwad tei jotoni ni chobamoni bisingtei tei chini Maharaj tei chini MLA sahib tei bibinno chini minister jotoni yak baino tini o jaga o chung borokno chini ayango tui ayangnani Bangla hasteni Tripura Union Porishad hinai chini Situs tei chini o jaga Sumon borok kubangma borokno o jaga chobamoni man bisingtei no tei chini amchoni chini chakra kubangmano borokni nok nukhungo chobamani bisingtei chini chung khalok lai osukdin naisinglai mokolok lai tonglaikha chung tini borokno lamchungna bangai chung 10-15 ta gari thalai tonglaio tei chini o jaga chini Champar PS ni OC sahib boniji sakbai tangbo chini chuno lama tuidulai thanani bangai bo yapri sajak
tei belai no chung kaham kurungkai borokno thangakne chung kaham ke receive khaimanani abono chung khub khatung khajagan thanglai tonglaio tei abono norok surijadi kaham kurungkai chung jahate nogo paisok na bangai. Belai no hambai ka aboni bisingtino ani cameraman no truk truk phainani sai toknai tamni himanle bongni nok ni khoroksa bini hik tongo chini logibo bor bo thangai yakni bini bukhaktino sung kisa kok khranai amon bisingtino chini takho group podo ni hikni bini bukhakti bo kok khranai bo hai bongni dukhungo jingjal ongui tini yogui phainani eba teisa haino hai nogo kipil phainani bukhago busuk jora borokni tongthokmung bo hai te nini nokni nini logi song phainani bukhago bai lamni laijak tabuk chini takhuk group podo te chini Rajiv borokno thangi naini bagui amon bagui no sung truk truk kubangma malkhung te bongni jaiti gusti te tipra motha te IPF tini tuidul mungbai tini borok teisa bongni nogo kipili phainai amon bagui sung lamni laijak tabuk